Y loke boso no a caba di wak, esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabierna 8 di augustus. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Ban Bek Kaya ta on di trempan kaba a kuminsá ku aktividatnan den Kaya Betico Cruz. Un biaha mas, públiko a sa di respaldá nos komersiantenan den inisiativa Ban Bek Kaya Back to School Edition. Ademas, seis mama hoben a gradua di e curso di capacitacion di e Fundacion Agencia pa Desaroyo y Recurso Asistencial Aruba. Awor e hobennan ta cla pa cuminsa e proceso laboral. Tambe e cuater candidatanan pa e ceritamen di Miss Universo 2025 di Aruba ta cla y prepara pa e anochi final caminda lo corona e sucesora di Anouk Eman. Ademas, Caliente FM ta apoya educacion na Aruba su Radioton Back to School, Musica pa Educacion pa asina yuda famianan cu ta den necesidad pa nan yunan haya material necesario pa scol. Y den internacional, calor extremo ta e causa di e candelanan forestal mas reciente na e parti nort di Los Angeles. Hopi residente mester a evacua di nan hogar segun autoridadnan. Durante entrevista ku Zamira Pash di Ministerio Públiko a informá ku pa lei momento ku bo ta involukrá di un aksidente di tráfiko, bo mester para i warda sea polis òf un persona asigná pa Minister di Hustisia ku por atendé ku e aksidente. Ademas, el a agregá ku si tin un aksidente fatal, lei ta stipulá un kastigo máksimo di kuater aña i si ta bou influensia, e kastigo ta subi. Na e momento ku bo ta envolví ku un aksidente di tráfiko, eigenlijk bo ta obligá pa lei pa para Pa warda sea polis bin of un persona cu ta asigna door di Minister di Husticia cu por atende cu e accidente. Na e momento cu bo sa cu un accidente a tuma lugar y bo sigui core bay, bo ta haci bo mes culpabel na doorrijder, man pone asina. Antes esey riba dje tin castigo riba dje. Na e momento cu Ministerio Publico haya e proceso al pal di polis, pasobra di polis ta haci su investigacion, polis ta bay busca for ken ta e conductor di e auto aki y nos ta bay te na su cas eigenlijk busque pa e duna un declaracion. Na e momento ku nos tin esei, e proseso bai ta drenta Ministerio Públiko, anto e fiskal ta tuma un desishon. E desishon por ta sea hiba bo korte, sea duna bo un but òf invitá bo pa un tomzitting akinan na Ministerio Públiko ku un fiskal. Sigur e tin man di polis yin, ban pone asina, ku doorrijders. I unda ku mi ta bisa bo sa, tin rato nos por konsentrá riba otro echonan mas serio, pero no ta bezig ku esaki. Pasobra atrobe na e momento ku bo ta kore bai ta ful investigashon ta tuma lugar. Ta tempu ku polis tin ku hinka den pa resolve esaki wak ken ta e persona ku a kore bai i ta tempu ku polis por hasi i hinka den otro investigashonnan tambe no. Dus na e momento atrobe si algu pasa bo a ta envolvi den un aksident e suplika ta keda pa para warda polis pa investigashon por tuma lugar no. Den aksidentenan fatal Tambe ta un strafverzwarende factor, manera pa duna un ehempel, no? Dood door schuld riba su mes, dus un accidente fatal unda persona a fayece, ley ta stipula un castigo maximo di kuater aña. Na momento cu bo ta ta bou di influencia di alcohol, ley ta bisa e ora ey cu e castigo maximo por wordo subi cu mitad, dus e ora ey ta bira seis aña. Dus esey ta bira strafverzwarend. Si bo wak e liñanan di maneho tambe pa locual ta trata corte, Nan ta hasi un diferensia si bo ta tin alkohòl den bo sistema i si bo no ta tin alkohòl den bo sistema. Pasobra na e momento ku bo tin alkohòl den bo sistema bo ta aktua na un manera super iresponsabel y esey ta wordo tuma den bo nadeel, no? Recientemente, un grupo di hende muher hoben a gradua for di e proyecto di Fundacion ADRA, titula Tienermoeders. E fundacion aki ta yuda guia, siña administracion y cushinamento na hende muhernan hoben cu a participa. Den un entrevista cu directora di ADRA, Mirugia Leocadia Zink, ta elabora riba e trayectoria di e proyecto, como tambe cuanto mama hoben a participa. E proyecto aki ta un proyecto di mamanan hoben, es decir, ora e muchanan sali na estado, nan bay cerca Wit Gele Kruis, anto Wit Gele Kruis ta manda nan pa nos. Anto nos ta duna nan e lesnan di cosemento, administracion, varios otro lesnan, cushinamento, kiseinan, pa asina por yuda nan pa nan por bira mehor personanan pa futuro y bon mamanan pa yuda nan yunan. Cuanto participante a cuminsa cu e curso aki y cu a finalisa awe? Ok, nos eigenlijk a cuminsa 10, pero semper nan ta cuminsa 10 of 11, pero nan ta cuminsa cay. Nan ta cuminsa cay afo, pasobra eigenlijk nos ta tin dos na estado cu no por a bin mas y uno cu a cuminsa traha, y entonces awe nos a cera cu seis participante cu a gradua. Ora ki september ya nos tin un par di hende caba, un par di muchas inscribi. Nos ta bay haña nan pa nos cuminsa haci intake cu nan, pa asina cu september nos por cuminsa cu nan, anto kisas nos ta caba december of januari cu e siguiente. Pa esunnan cu ta interesa toch pa e siguiente proyectonan na caminda, unda nan por contact boso? Ok, tur cu ta interesa cu bo ta entre 15 pa 21 aña, bo ta sea bo ta na estado of bo a haña un yu, bo por yama mi persona na 740 38 88 i nan bo ta tuma kontakto ku mi, anto ami ta bin bo kas, bishitá bo, hasi intake ku bo, inskribí bo den e proyekto. Promé lugá ku mi ke yuda ta Sede Aruba Oranje Fonds. Mi kere yuda nan pasobra e aña aki 2025 pa 2027 nan ta esun ku a sponsor e proyekto aki en grande, ku ora e muchanan kaba awor aki, mi ta buska trabou pa nan, nan kuminsá traha, anto nos por duna nan un fee, yuda nan pa nan por sigui sigur 6 luna, pa por si acaso dor ku nan no tin eksperensha di trabou, anto nan no ta duna nan un salaris, nos ta sigui yuda nan den e 6 lunanan aki, pa asina nan por eksperensha di trabou, pa despues nan por un trabou vast ku nan por sigui. Mi ke gradisí tambe tur e personanan, e fundashonnan ku ta yuda nos, e juffrouwnan tambe ku ta yuda nos, e muchanan les, tur ta voluntarionan, nan no ta kobrando mi nada, mi ta gradisido mes di kurason pa nan, i tambe tur e muchanan tambe ku ta bini pa hasi e proyekto, mi ta gradisí nan tambe, i mi tin sigur ku nan lo saka un bon les for di e proyekto aki i nan lo ta e mehor life coaches ku tambe tin. E Ban Bek Caya ta on, apesar di un tiki awacero. Vocero di gobierno Marco Espinosa a indica cu Ban Bek Caya ta sigui cu e Back to School Edition cu e super ofertanan, cuminda, musica, artesania, wega pa mucha y hopi mas t'ey un biaha mas pa famia disfruta y sostene nos comerciantenan den Caya Betico Croes. E di tres edicion di Ban Bek Caya ta den full swing, aunke den ora di mainta pa atardi tin diferente dudanan cu si tambe sigui of no, Ban Bek Caya ta on y den ora di atardi trempan ya caba solo a sali y cuando mi mira mi tras, poco a poco mas y mas hende ta yegando pa asina nan disfruta di e dushi ambiente cu tin den Ban Bek Caya. Nos ta cu nan di diferente bandanan local cu tambe ta presente, como tambe e ambiente di nos comerciantenan y diferente bendedornan, entre 30 bendedor, di locual ta strip di Caya Grandi, como tambe na final di Caya Grandi, ora bay den direccion di Columbusstraat, tambe haya 16 bendedor tambe di diferente artesania y productonan local. Ban Bek Caya ambiente ta te cu 10 or di anochi, nos tin One of a Kind na Plaza Neleo, como tambe DJ Devin na Plaza La Linda. Tin, entre otro, tambe Ataniro y Groove Masters, entretenimento pa muchanan, no solamente na parti di locual ta Dufry, Aruba Duty Free, pero tambe Hungateca na final di caya y tambe na Plaza Pro Fashion, tambe tin Dino Jump y diferente otro actividad pa e chikitinnan na cas. Pa nos grandenan, adulto mayor, tin ambiente na Chistis Place, locual ta area di locual ta fin di caya na Plaza Lique Habibe, tin Robert Steele and Friends na final di caya, un biaha mas, banda di Columbusstraat, banda di Checkpoint, tin Tsunami, como tambe otro DJ Splash, cu tambe ta ey presente tocando. Sin lubida, Plaza Cultural, dilanti ex Lique Habibe, cual tambe ta parti di RBC, ex RBC Enia, tambe tin, entre otro, tambe, locual ta Jair Casper, cu tambe ta presentando cu diferente otro artistanan. Pues un biaha mas, Aruba, e invitacion ta keda pa no keda na cas. Tin den kaya asina aki nos ta warda bo te ku 10 or di anochi awe djabièrnè pa asina aki bo disfrutá di dushi ambiente, shopping night, diferente deskuentonan entre 20 i 50% di deskuento pa asina aki bo habri aña eskolar bon prepará ku lokual ta diferente produktonan ku solamente aki den Kaya Grandi bo ta haña. Ban Bek Kaya a kuminsá kaba for di 6 or di atardi i lo terminá 10 or di anochi. Asina ta ainda tin tempu pa yega i disfrutá di tur loke Kaya Betico Croes tin pa ofresé. I den un konferensia di prensa, radio emisora Caliente 90.7 FM konhuntamente ku Nagico Insurance Aruba i Fundashon pa Nos Komunidat ta invitá komunidat kompleto pa hasi nan donashon na e proyekto di yuda un famia ku material di skol pa nan yu. No ta deskonosí ku na Aruba den temporada di back to school hopi famia ta pasa den momentonan difísil pa brinda nan yu material nesesario pa skol. Pa motibu aki radio emisora ta organisá un radioton ku lo tuma lugá mañan djasabra kuminsando for 7 or di mainta i lo terminá pa 6 or di atardi. Un radioton kultural nos ta focus riba dje komo ekipo di Caliente pa purba di pone un granito di arena na lokual ta bira edukashon i nos muchanan. Último update ku nos tabata tin di fundashon ku Gabriel tabata amplia un tiki mas, ta mas ku 500 mucha a registrá i nos por bisa famia. Esei ta esunnan ku ta registrá, normalmente tin famia ku no ta gusta registrá i nos ta purba trese un mensahe riba lokual ta edukashon ku hopi famia den tempu di back to school nan ta pasa den duro, no ta un secret ku último añanan tur kos a subi i esaki ta bira manera un alivio ku mi ta sigur ku Marchena lo papia over un tiki mas di dje paso nan ta tur ora hinká den e bachi einan di yuda famia ku kuminda òf ku skol. Anos komo radio nos ta desidí ku nos ta buska fecha aki spesial pa nos aportá tambe i danki tambe na komersiante manera un vendor ku danki Dios de danki na nan. Mi ta kòrda 2 aña pasá nos tabata un tiki tight ku nos no por a make e goal ku nos tabata tin i Dios ta asina grande ku di repente a bin vendor i a trese hala di kaha ku nos a smile des danki na nan, danki na un Banco di Caribe tambe ku nan no t'ei pero nan ta un tremendo sponsor, un Nagico tambe ku nan ta un tremendo sponsor. Des esaki ta i hopi hendenan ku mi no ke laga afó pero ku tambe ta hasi parti di esaki, e team di Caliente tambe kompleto, tambe mi no ke laga niun hende afó, pero danki na boso, danki na komunidat. Djasabra awor ta e último dia ku boso por pasa na Caliente, laga boso donation, manera nos ta hasi tur aña, manera djaluna promé ora ya nos ta entregando na Fundashon pa Nos Komunidat, pasobra nan tin un trabou grandi pa hasi pa empaketá tur kos, pero pueblo ta invitá pa pasa na Caliente, na Wimstraat 29, na Playa, laga bo donation. Ainda nos por risibí mas, mañan nos ta bai ta di 7 or te 6 or di atardi, des pasa numa, trese lokual bo por, i si bo no por duna algu, manera mi ta bisa, bo por tambe share informashon pa otro hende bin trese algu. Tin ora bo ta bisa, no, un potlood no ta nada, pero 100 persona ku bin ku un potlood na Caliente, 100 persona ku bin ku un skref na Caliente, ta hasi un diferensia. Si nos ta keda na banda, djis papia i no hasi nada, nada ta bai susedé. Des esaki ta un momento pa nos enfoká riba nos muchanan, enfoká riba e futuro generashon i pa nos bisa nos tabata den un posishon ku nos por hasi algu i nos a hasi un diferensia. Fundashon pa Nos Komunidat atrobe ta sumamente orguyoso di por atrobe tin e bon kolaborashon ku Caliente FM, pero tambe Duet i Van Dorp ku semper sa di respaldá nos, tambe Nagico tambe ku tambe semper ta yuda nos den e proyekto aki. E ta un proyekto atrobe ku nos semper ta look forward kuné, mirando ku e ta un proyekto ku ta inspirá, impaktá i motivá tambe nos muchanan ku ta studiantenan ku ke sigui nan karera i naturalmente nan ta e futuro di nos pais. Fundashon pa Nos Komunidat e aña aki mi tin ku bisa nos a echt haña un record di awor aki aktualmente 516 mucha ku ta registrá pa e ayudo. Ya kaba nos a kuminsá ku e repartishon di artíkulonan di skol, mirando ku e fechanan ta aserkando pa skol kuminsá i hopi di muchanan aki ta hopi kontentu. E reakshon ta unu gewoon impagabel, bo ta ripará nan ta sumamente kontentu di risibí nan material di skol, e tas, i esaki ta yena nan mas ku ánimo pa nan por sigui ku nan estudio. I awor aki atrobe nos semper ta konta ku semper e komunidat generoso di Aruba ku ta aportá na e bunita proyekto aki. Nagico Aruba ta hopi kontentu i proud di ta. E sponsor di e campaña aki cu ya nos tin un par di aña cu nos ta sostene, mirando cu esaki ta algo positivo pa nos muchanan back to school, pa nan tin nan materialnan pa asina nan aña escolar bay super bon. Y mi ta pidi tur hende please sostene e campaña manera Sondre indica un tiki mas trempan. E no mester ta tur cos di scol, pero sea bo por yuda cu un potlood, un gum, bo tin un tas of bo tin un lunchbox, locual cu bo por yuda pa asina nos por pone mas cara di muchanan contento y nan por cuminsa nan aña escolar cu exito. Y ora nos bolbe DVG ta pone énfasis riba awacero y sangura y kico ta e risiconan di contagia cu cualkier malesa cu tin di haber cu sangura. Tambe experto di impuesto tin e mehor tipsnan si acaso enfrenta cu problema cu departamento di impuesto. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Aruba ta den e temporada di calor pero na mes momento ta tuma nota cu e awa ta yobiendo mas trempan cu normal. Tur esaki ta parti di naturalesa pero ta keda na nos pa nos cuida nos salud y preveni criadero di sangura rond di cas. Vocero di DVG Jurette Cruz ta amplia riba e campaña cu ta andando. Sí, en berdad nos a drenta temporada di, manera di bisa temporada di calor, pero tambe nos a ripara cu e awa a cuminsa yobe mas trempan. Relativamente tur siman awa ta yobe y berdad ta haci hopi calor y nos ta reza cu e awanan ta verdamp mas lihe. Pero sí, nos tin un campaña di concientisacion tambe, esaki ta tur aña nos ta ripiti pa por trece concientisacion na comunidad cu na momento cu awa cuminsa yobe, Kada siudadano tambe tin responsabilidat di mantené rònt di su kas liber di awanan ku ta keda pará. Pakiko? Pasobra mas awa tin pará, mas chèns ta pa e sanguranan por brui i mas sangura tin riba nos pais, mas chèns tin i mas kaso lo tin di malesanan transmití pa sangura, manera dengue, zika i chikungunya. Nos sa ku den region tin hopi pais ku ta konfrontando problema prinsipalmente ku dengue i Nos sa tambe ora e no ta un, nos sa ku nos ta un pais ku ta hopi turista ta bini for di regionnan aki, dus e ora ei kualkier turista ku bin ku dengue akinan i si nos tin un populashon grandi di sangura e chèns ta hopi grandi ku e sangura por piki e persona ku ta malo i asina ei Bo ta bai haya kasonan di mas kaso di dengue. Na momentonan aki nos tin kasonan di dengue, no ta asina ku nos no tin, nos tin kasonan di dengue sporadiko aki aya un par, pero nos no ta den un situashon di alarma òf un situashon di brote, pero p'esei mes esaki ta e motibu ku nos ta hasi e kampaña di konsientisashon pa komunidat ta konsiente pa kanda rònt di nan kas ora ku awa kaba yobe deshasí di e awanan e skòternan di awa ku ta keda bou di e matanan, si bo ta akumulá awa di èrko pa muha mata basha esaki afó regularmente òf hasi uso di dje regularmente, kontrolá den bo kas tambe pa pa kualkier opheto chikito ku por retené awa, tin bia asta un un dòpje, un dòpi para den gura ta un tiki awa por ta nèt pa sangura por pone su larvanan, dus kanda rònt di kas un bes pa siman òf manera ku awa kaba di yobe siguiente dia kana rònt i tur kuminda ku bo ta wak awa ta keda pará, deshasí di esaki ta yuda ta yuda nos ta yuda GKMB pasobra manera mas nos ta bisa varios bia GKMB tin personal pero nan no por ta na kada kas konstantemente kada bes ku awa kaba yoba yobe nan no por ta na kada kas esei ta un responsabilidat di e siudadano pa kanda rònt di su kas i deshasí di e awanan aki pa e bienestar di su mes i di su famia i di e bario. Aruba ta den temporada di vakansi y hopi persona ta bay di biahe. Sin embargo ta importante ta pa corda cu mester vacuna. DVG ta haci un apelacion na tur persona cu no a vacuna ainda pero ta tuma esaki. Pero pa por logra haya vacuna mester yama y haci un cita. Vocero di DVG Jurette Cruz ta amplia mas. Ta tumando nota ku hopi hende na na e ultimo momento nan ta kuminsá buska informashon i yama nos pa nan por haya e vakunanan. Den e kaso aki e vakuna di keintura gel ta unu hopi pidi di e dianan aki i nan ta bira desesperá pasobra nan no ta haya sita. P'esei ta e motibu ku ta hopi importante pa aklariá esaki ku pa e vakuna di keintura gel bo mester tuma esaki por lo menos dies dia promé ku bo biaha. I e ta un vakuna ku ta un bes den bo bida bo ta tum'el. Dus si bo a tuma e vakuna aki den pasado kaba i bo tin bo buki gel ku ta e prueba, bo no mester haya e vakuna aki un biaha mas. Si bo a yega di tuma e vakuna aki na Aruba pero bo a pèrdè e buki gel aki, bo por pasa na e departamento di malesanan infeksioso, bo ta paga dies florin i bo ta haya un duplikado di bo buki gel. Si nunka bo a haya e vakuna di keintura gel pero bo ta biahando pa un pais di risiko, un pais unda ku tin kasonan di di keintura gel, entre otro Colombia ta unda hopi bishita, Venezuela. Dus nos tin un lista di paisnan unda nos ta rekomendá pa bo tuma e vakuna si bo ta bai. Dus si bo ta bayendo un di e regionnan aki di di risiko i bo mester e vakuna di keintura gel, yama na 522 42 sero sero ku ta e number prinsipal di Departamento di Salud Públiko, trempan mas ku dies dia pa bo por haya un sita pa bo por buska e vakuna e ora ei serka nos i esaki ta kosta 31 florin. Si, vakuna tin sufisiente pero e ta rekerí sita, dus e ora ei pa tur hende no por walk in, e vakuna nos no tene den single doses, dus nos tin ku traha pa pa doses nos tin ku tin un lista di personanan, dus e ora ei p'esei ta motibu ku nos mester pa hendenan yama i traha un sita pa por haya nan vakuna. Na e number prinsipal di Departamento di Salud Públiko ku ta e 522 42 00. Den un entrevista ku eksperto den área di impuesto, Carly NG. ta elaborá riba e importansia di e konosementu di e proseso di atministrashon relashoná ku e impuesto di negoshinan pa kualkier komersiante. Carly NG. ta elaborá mas riba e tópiko di belasting. Nos meta ta eduká tambe e komunidat di tematikanan di belasting, kiko ta nan derechonan i kiko ta nan debernan. Pasobra hopi bia esei tambe ta importante, no? Ku bo sa, dor ku nan no ta komprondé materia, nan ta tin e neiging di pone e kosnan un banda, e kartanan ku nan ta haña pasobra nan no ta komprondé. Anto, eigenlijk nos, un parti di nos meta ta pa yuda konsientisá hendenan kiko E kartanan ku nan ta haña ta, kon nan tin ku dil ku nan, kiko ta nan derecho. Por ehèmpel, si nan no ta eens kuné, nan tin ku entregá un bezwaar denter di dos luna. Si akaso, por ehèmpel, nan no a entregá nan aangifte na tempu, kosnan asina ei. Dus no nesesariamente pasobra mi a haña e papel mi tin ku pag'el. No, bo tin ku sinta analisá e situashon tambe. E ta algu ku mi tin ku paga? E ta algu a base, por ehèmpel, di mi entrada real òf no? Antes ei hopi biaha hende tin miedu, ah, mi hay un papel di belasting, laga mi kore bai paga. No, no ta asina e tin ku bai. Òf bo ta tende, no, nan bisa mi mi tin ku paga, mi tin ku paga. Anto bo sa, e miscommunication ei, e keda sin duna informashon òf no duna informashon kompleto, eigenlijk no ta bon. Anto p'esei nos kier eigenlijk guia i Educa hende. No, no solamente esei, pero kita un poko e miedo ei tambe di e tematica di belasting. Sabe, e hendenan ta un tiki mas confident, dus confia cu ok, mi a haña e carta aki, mi ta comprende kico e ta relata y mi por actua riba dje. Of, ah no, e ta bon, e ta cuadra, laga mi bay pag'é. Cosnan ta cambia, por ta e informacion no ta yega caminda e tin cu yega of no tur e informacion ta yega caminda e tin cu yega. Anto nan ta hasi cambionan di maneho, pero tin ora bo ta bay riba asta e website y bo no por raadpleeg informacion cu tabata ey riba. Dus esey ta eigenlijk parti di e problema. E otro cos ta ya nos ta biba den un isla eigenlijk multilingual. Nos leynan ta na Hulandes. Anto esey tambe ta causa un problema pasobra nos tin hopi hende cu eigenlijk no a hasi onderwijs na Hulandes, no a haña un educacion na Hulandes, dus nan no ta comprondele. Anto hopi biaha no ta tur hende tin e tempo ni e Gana. No, no gana per se, pero nan no tin e tempo of nan no ta domina e otro materia, e otro idioma, sorry, asina bon, cu e ora ey nan ta evita of, osea avoid, si evita, di splica e hende of duna e hende contesta riba su preguntanan. Anto ami ta hasi lo contrario, ami si ta kere den empodera hende cu conocemento, dus nan bin cerca mi, por ehempel, bisa mi, ey bo sa, mi no sa con pa mi yena mi aangifte di BBO, bo por mustra mi? Claro! So ami ta kere un hende cu tin un negoshi mester ta empodera. Empodera den sentido di, ok, unda solamente mi a cumpra e producto y mi a bende. No. E parti financiero tambe ta hopi importante, pasobra a base djesei bo ta tuma decisionnan den bo negoshi. No por ta asina cu mi ta warda dos tres aña pa haña un jaarrekening. Bo ta lat. So imagina bo bo ta bende producto, unu ta bende, e otro no ta bende, bo no tin informacion pa draai cune. Dos tres aña despues, Bo ta loop achter de feiten aan, manera nan ta bisa na Hulandes. Dus ami ta kere mas den administracion mas up to date, caminda cu e hende por tuma decisionnan basa riba informacion real n'e momento. Na Biblioteca Nacional lo tuma lugar djasabra awor un charla di lenga indigena, tradicion y supervivencia. E conocido Ramon Todd Dandaré lo ta e orador di e anochi aki y lo trece diferente informacion riba e Dia Internacional di e pueblonan indigena. Fundacion Rancho hunto cu Fundacion Landa Papiamento a uni pa trece e charla riba e fecha di conmemoracion di pueblonan indigena. Djasabra awo Fundacion Rancho hunto cu Fundacion Lanta Papiamento a uni pa asina nos por a crea un charla, un charla riba nuebe di augustus cu ta Dia Internacional di Pueblonan Indigena. Y sigur danki na Biblioteca Nacional cu nos haña e espacio aki pa nos por presenta esaki. Pero si nos kier a toch invita pueblo pa bin y scucha e charla. E charla ta bay over e lenga indigena, tradicion y supervivencia. Pero esaki sigur tambe mirando e tema di UNESCO of United Nation cu ta proclama e fecha como Dia Internacional di Pueblonan Indigena, Ta algo pa reflekshoná tambe. Algo pa reflekshoná riba e derechonan humano, riba e sistema kon e sistema indígena a drei i ta bezig ta drei tambe, pero tambe sigur e hustisia ku mester tambe pa atendé ku diferente tema. Anto esaki sigur ta un momento ku si bo tin konosementu di e materia aki ta bon pa bin i interkambiá, dialogá ku nos, bo sa, dus den un manera edukativo. Pa asina ei nos pone un tiki mas atencion ariba e Dia Internacional di Pueblonan Indigena. Charla aki lo wòrdu tresí pa Ramon Todd Dandarey, magistre den linguista, antobra mi ta kere e ta bai bin sowiso ku hopi mas informashon mirando ku el a bishita Cabo Verde, el a bishita La Guajira, dus e tin un mihó bista ariba e preshon ku tin ariba e lenganan indigena. Anto, ya, nos ta bisa ku nos papiamentu ta importante, anto pero kon importante nos papiamentu ta den e materia di Dia Internashonal di Pueblonan Indígena. Manera den diferente konferensianan internashonal nan ta bisa ku e akshon bo tin ku hasi awo. Anto eigenlik e tin di aber ku nos herensia, p'esei komo Fundashon Rancho nos ta sigur apoyá e tipo di kosnan aki pasobra Kon nos por eduká nos komunidat muchu mas pa konservá un parti di nos herensia? Mi ta bisa por ta nos por konservá tur nos herensia, pero tambe si nos por konservá un parti di dje, anto esei tin di aber e ora ku un siñansa ku mester wòrdu hasí di un manera no formal. formal, pasobra den edukashon formal bo ta wòrdu prepará pa, ya, den un sistema, pero di otro banda bo mester por tin, ya, kon bo ta aktivá bo mes pa protekshon di un herensia ku bo por tin. E por ta herensia natural, e por ta herensia kultural, pero e tin di aber ku kon bo ta anda. Anto hopi biaha si bo no tin reglanan, policy manera nan ta bisa, Pa atendé kuné, bo mester por krea algu. Anto Nashonnan Uní, United Nation, i unesco ta promové hopi di e materianan aki kon pa ban konservá, kon nos por traspasá informashon di un generashon pa otro. So tambe konosementu ta ku nos tin hopi hendenan den edat hopi avansá ku ban pone ta un bon aktivista, anto kon el a por a traspasá su su konosementu pa un generashon mas nobo por sigui den e mundu di aktivismo. Si nos no traspasá e informashonnan aki, e ta bira difísil pa nos konservá algu i asina ei mantené tambe nos herensia di Aruba den mihó forma i mihó manera. Mas aki un rato klientenan di Kibrahacha a disfrutá di e último dia di e Summer Camp. Tambe djadumingo awor Aruba lo konosé e Miss Universo Aruba 2025 ku lo representá nos isla na Thailand. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E Fundashon Un Tres Un ta aktivo henter aña i durante temporada di vakansi e fundashon ta ora aserká pa diferente gruponan pa asina keda trese konsientisashon ariba diferente tópikonan pa hóben i tambe pa e mayornan. Sherman Milliard di Un Tres Un ta elaborá mas. Un tres un nunka ta será, nos tur ora ta habrí, nos ta yama haña yamadanan asta den e temporada di vakansi. Banda di esei nos tin campsnan ku tambe ta aserká un tres un pa bai serka nan pa papia, pa kombersá. I dor di esei nos ta papia ku hóbennan tokante di tur tema. Ya, meskos ku bo ta bisa, tin momentunan ku kosnan no ta bai den e kaminda ku nan ta deseá. Ya, pero nos ta wak ku e hóbennan no ta esunnan ku eigenlijk ta esun ku por kambia e finansiële situatie ku nan tin na kas. E ta e tata i mama ku mester sa tokante di esaki. Na un tres un nos ta haña e yamada ku nan ta ekspresá manera ey mi kas ta diferente, duda di eigenlijk mi ta ta kier bai afó pero ya finansiero nos no por karga esei. Tur eseinan tin un èfèkt riba e mucha. Anto riba e momento ku un hóben yaba un tres un riba e manera anónimo, nos ta splika nan pakiko e situashon ta asina, pakiko un tata, mama, un un opvoeder ta no por of no a logra di duna e sosten cu eigenlijk e ta kier, pero tambe ta laga nan sa cu tin otro maneranan. Ja, hopi bia ora cosnan ta scur, cosnan no ta bay caminda cu bo ta desea, bo ta haya oogkleppen, bo no ta wak kiko tur t'ey pa toch pusha bo den e caminda bon. Anto p'esey 131 t'ey pa laga sa cu tin diferente fundacionnan, cu tin diferente bureausnan, cu tin diferente manera pa toch haya e tas of e pen of e paña cu bo mester. Anto esey tambe ta un servicio. E Huido natuurlijk ta e principal na 131, pero tambe e doorverwijs. Laga sa kiko Aruba ta ofrece e ciudadano akinan na Aruba, anto pa 131 natuurlijk e jongerennan akinan. Santa Rosa ta anuncia e pop-up market cu lo tuma lugar diasabra 30 di augustus den Cunucu Chabelita. E evento aki tin mas of menos 2 aña di existencia y ta un exito total. E meta di mercado aki ta specialmente pa apoya e agricultornan local logra bende nan productonan. Vocero di Santa Rosa ta duna di conoce cu e mercado di Santa Rosa ta hopi popular y ta trata di haci esaki dos bes pa aña, pero pop-up market ta trata pa tine tur luna. Pop Market ta un version mas chikito di nos Mercado Santa Rosa. Mercado Santa Rosa semper nos tin mas o menos 40 pa 45 di nos productornan local cu tambe ta ofrece nan producto. Ta costa tambe un mas inversion pa loke ta trata organisacion, pa logistica, pa loke ta trata Mercado Santa Rosa. Anto, ora e idea a pop-up pa un pop-up market, cu ta un version mas chikito, di 5 pa 20 di nos productornan local, cu tambe ta ofrece diferente producto, depende di kico tin tambe, pa loke ta trata e seasonal, pa loke ta wordo planta, etc. Nos tin cu tene cuenta na dje, pasobra si no tin producto, nos no por organisa nos pop-up market, pero sigur, bo ta bay haya lechuga, bo ta bay haya mango, bo ta bay haya carni fresco, kiermen un sinfin di otro productonan local, cos dushi, bolo, cookie, den nos pop-up market. Y for di un principio, si mi por compara cu te cu awor aki, toch nos hendenan ta hopi mas consciente y semper nos ta inculca esaki na cualkier otro presentacion of workshop cu nos ta duna. Semper ta cuminsa den un escala chikito, bo sa, si bo tin un pida tera patras di cas of si bo awendia tur cas ta bomba nights, bo mes sa, no tin tera y un camina, no tin nada pa chapi, tur cos ta cement. Tin raised bed, tin bakinan cu bo planta den, wak den bo cushina kico mas bo ta usa durante dia pa bo cushina, wak cual producto ta mas usa den bo cushina, e por ta e cucumber, e por ta e tomati, e por ta e promenton, e por ta e yerb'i hole, e por ta e siboyin. Kiermen, si bo tin un baki chikito, planta den dje den un escala mas chikito, bo mes ta plant'e, bo mes ta cuid'e, bo mes ta zorg p'e, bo mes ta cosech'e y asina bo mes ta us'e den bo cushina y bo mes ta come. Anto, esey semper nos a bin ta inculca den grandi chikito desde cu mi ta akinan, nos ta hasi esaki y sigur esaki a haya toch un acogida y bo por mira tambe cu awendia nos muchanan y nos hendenan grandi ta hopi mas consciente di planta algo chikito pa bo mes por disfruta di dje, bo mes por usa den bo cushina. Anto, esey semper mi ta kere nos di Santa Rosa ta sigui inculca den nos hendenan. 30 di augustus awo, diasabra, for di 8 or di mainta pa 10 or, yega aki na Santa Rosa, den nos Cunucu Chabelito, caminda pa traha nos pop-up market cu diferente productonan fresco. Club Kibrahacha a culmina cu un summer camp y aki nan adultonan mayor a haya oportunidad di bishita diferente caminda y pasa un rato hunto. Lucia Hoek, coordinadora di evento di Club Kibrahacha, ta elabora mas riba e ultimo dia di summer camp. Nos programa di Summer Camp a bay pa 4 siman, caminda cu nos a bay cu un cantidad di 22 miembro pa participa. Pakico nos tin 22 miembro so, esey por ta lo bay puntra, pero den Summer Camp hopi di nos miembronan ta bay cu vakantie of famianan ta cu nan na cas y pa bo bin Summer Camp bo mester tin bo mes un transportacion. Nos busnan tur ta para akinan pasobra tur nos voluntarionan tambe ta cu vakantie. Dus desde nos tin un grupo chikito cu ta personanan zelfstandig cu tambe ta bin cu mes un transporte cerca nos. Y tambe nos tin un grupo chikito pakico paso si ora cu nos mester bay cu bus, nos ta haci uso di un solo bus di nos, y ora nos ta huur of nos ta busca un hende pa core pa nos. Y ora nos tur bay den un solo bus, esey ta mas mas dushi pa bo ta kore rònt ku e mesun grupo. Awe nos a ser'é, nos a bishitá diferente lugánan i sigur nos ke bisa danki na tur e hendenan ku a habri porta pa nos pa risibí nos i mi por bisa ku awe nos ta klousurá ku un kurason hopi kontento i ku sentimientonan mixto pasobra e grupo aki bo ta sera e no ta un grupo di miembronan di Kibrahacha e ta bira un famia dor ku e grupo ta asina chikito tur dia bo sta huntu anto e ta bira algo supermente dushi dus awe nos ta bai ku mixed feelings pero si kontento ku Nos a pasa super dushi mes. Nos por bisa e tipo di programa aki pa nos grandinan ta hopi importante pa nan. Si, esaki ta hopi importante pasobra asina bo ta duna nan e chèns ku nan ta mas serka di otro i por kombersá mas i konosé otro mihó. Durante aña nan ta bin tambe pero por nan ta bin hasi nan tarea i nan ta bai hopi biaha nan no ta topa e otro. Awor ki nan bo tin e grupo ta un tiki mesklá anto e ora ku nan ta topa otro i nan tin mas chèns pa kombersá. Durante aña e ora ta chikito, e ora ta mas o menos di di nuebe ora actividad ta cuminsa pa dies un ora y mei. Awor ki nos tene di ocho ora y mei te diesdos ora y mei cu ta cuater ora, dus bos tin nos tin mas tempo hunto. Y den caso ki e plan ta pa sigui tur e temporada di vakantie cu ta bin otro añanan tambe, bos ta wak ke ta resulta bon pa sigui con el? Claro cu si, di mi parti sigur cu si, esey tambe mi ta bisa nan, mi ta stima mi trabou, mi gusta henter aña, pero ami tambe gusta summer camp. Summer camp ta e parti manera bo ta bisa bo ta yega mas serka di bo bo miembronan, bo tin mas e connection, bo tin mas e atencion pa nan y esey ta e parti hopi dushi. Nos lo habri bek dia diesocho, un par di cos ta mester wordo drecha ainda of drecha pone regla y ya nos ta cla pa habri, tin mayoria hende cu ta yamando pa bira miembro nobo dus nos ta cla pa wak esey cuanto miembro nobo nos ta bay haya atrobe. Oficialmente, Miss Universe Aruba tin e gran honor pa presenta e anochi final pa e coronacion di Miss Universe Aruba 2025, cu lo tuma lugar djadomingo dies di augustus 2025 na Cas di Cultura Ballroom di Paseo Herencia. Den anochi glamoroso aki lo wòrdu corona e reina nobo como e sucesora di Anouk Eman. Den un reunion intimo na Carmen Steffens dia 29 di juli, e cuater damanan hunto cu miembronan di organisacion y un di e colaboradornan pa e anochi final A tene sorteo pa determiná e sekuensia ofisial p'e anochi di koronashon. E invitashon ta na komunidat di Aruba pa apoyá e kuater kandidatonan djadumingu awor. Nos ta yegando na e momentonan final ku e kandidatanan. Aktualmente nos tin kuater kandidata ku ta bai kompetí pa e título máksimo di Miss Universe Aruba binti 25. I ya, nos ta yegando serka. Ta ta un temporada hopi duru ku e muchanan mester a prepará p'e. Nan a hasi diferente challenges, diferente tareanan ku nan mester a kumpli i oefeninganan. I ya, mi ta mi ta asumí ku nan ta hopi bon prepared i nan ta super excited pa e anochi final. Bo sa, aki aya nos ta haya un tiki challenging pa haya e kandidatanan, pasobra tin biaha por ta bo sa nan ta un tiki timido pa pa step out of their comfort zone. Paso, kòrda no, pa bai representá Aruba afó, Den kiko ku e ta, ta un preshon hopi grandi. So tur hende tin wou riba bo, anto nan ta bai piki pieu òf buska kualkier kos pa man'é, mi no sa, mi no mi no ke bisa nada negativo, pero en ieder geval desmotivá bo por ta, den un manera di bisa. Pero nos a haya kuater kandidata ku a durf di step out of their comfort zone pasobra nan tin un mishon personal ku nan kier challenge nan mes, anto esei ta loke nos ta buska, mucha muhénan empoderá ku kier challenge nan mes pa logra algo ku bo sa at the end of the day e ta bai na historia. So awor aki nos no ta focus muchu riba beyesa, nos ta focus tambe riba nan kapasidat, riba nan manera di papia, kiko nan opinion ta i kon nan ta usa e plataforma pa por no manera influencia pero tòg pa motivá e pueblo i i manera konektá ku e komunidat eigenlijk, e kualkier komunidat, e por ta di kinan na Aruba, e por ta internashonalmente tambe. Topiko pa e anochi final ta flora i fauna. Nos ke focus riba e nature, pasobra nos ta para tras di sustainability. Nos tin e sekuensia pa e anochi final, Sammy van Pinksteren, Jayhana Arends, de nos ta sigui ku Emily van Spaandonk i ultimo nos tin Teshaina Silvania. Anto bo por tuma kontakto ku un di nan pa bo ticket. Un biaha mas Fundashon Chico Harms ta organisando diferente aktividat kultural den e bario di Brazil i den un entrevista ku presidente di Fundashon Chico Harms a laborá riba evento ku e fundashon lo ta organisando den e próksimo luna. Nos ta kuminsá ku dia seis di Juli kaba nos tin e parada akústiko, kual ta bira un parada basta grandi bia aki pa motibu ku nos ta konsentrá hopi riba folklor e aña aki, no kultura so pero folklor folklor, ke men di ku e ta bira algu kompletamente diferente ku añanan anterior pero tòg e kultura tambe por hasi esei. Ke men di ku nos lo tin un parada hopi bunita i Na mesun momento, mesun dia nos lo tin e inschrijven di e Kantiki Kai tambe aki den y tambe nos lo tin e exposicion di e diesinco aña di existencia di nos fundacion. Ke men dia dieseis prepara paso nos tin actividad basta grandi dia seis di juli. Despues nos ta sigui pa dia bintisinco cu bintiseis caminda cu nos tin e Kantiki Kai, aki rato Bulto lo papia cu riba dje. Dia bintitres nos tin e batakaso típiko. Dia bintinuebe ku trinta nos tin elekshon i reina. E biaha aki nos tin elekshon i reina den kada kategoria. Nos tin dies dies partisipante ke men den chikitonan nos tin dies i den adulto nos tin dies. Esei ta dia bintinuebe i trinta di ougùstùs. Dia sinku di di sèptèmber nos tin e parada ku lanterna. Esei lo kuminsá seis ora di atardi. E dia seis nos tin e show di tambú. E biaha aki e grupo di Kòrsou ku tabata kinan presente aña pasá tambe lo bin, pero e lo bin ku su grupo di baile di sinta na unda ku Eco Aruba lo bai hasi un show grandi di baile di sinta na Aruba. Dia shete nos tin e gran parada folklor kultural. Esei ta mustrando di bira un aktividat hopi grandi. Te ora aki nos tin dies tres grupo grandi ke men di ku nos ta bon prepará p'e i e aña aki nan lo mira un parada hopi bunita tambe sigur sigur. I aki un rato den Internacional Merca a hisa recompensa pa e captura di Nicolas Maduro na 50 miyon dollar. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Aruba and all Kaiso lovers, get ready for the island vibe and support our local talent. Join us at Culture Cafe on August 9th for the unforgettable night of Calypso music. Music. We got the Calypso rhythm, Calypso lyrics, and we got the Calypso talent. So talent. I think I win already. Come and get your tickets at Citgo Boulevard, Citgo Azaville, and also at pay.away. For more info for tickets, call 566-1819. Don't miss out, man. Don't miss out, man. Don't miss out on the fun. Support local, support the art, and of course, celebrate our culture together. Together. Man wearing stepping. August 9th, Culture Cafe. Get your tickets now. And let's party. Calypso time. time. This event is powered by Setar and Balashi. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y den nos segmento internacional, cantante Justin Bieber a lansa un video musical Yukon, unda a participa su casa y su yiu Jack Blues. Ademas, candela forestal ta azota California y autoridadnan a pidi pa miles di persona evacua e lugarnan di riesgo. Tambe actor Dean Cain a comenta durante entrevista cu Fox cu e lo bira e siguiente agente di e agencia ice pa asina yuda saca migrantenan for di Merca. E gobierno di Trump a duplica e recompensa pa e aresto di Nicolas Maduro cu 50 miyon dollar. Ademas, e prome gym pa mascota a habri su portanan na China. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. President Donald Trump placed higher tariffs again on just about every country in the world. Before today, virtually every country's goods were subject to a minimum 10% tariff. Now, about 40 countries with which the U.S. runs a trade deficit will face a 15% rate. Some, like Brazil, will even be hit with steeper rates. While Trump says tariffs will not lead to higher prices, experts say items that you come across on a daily basis, from electronics to clothing, watches to alcohol, and even toys, will now probably cost you more. The tariffs on Canadian goods start at a minimum of 35%, unless they are compliant with the terms of the United States Mexico Canada Agreement, in which case they face no tariffs. Still, Canadian officials say the U.S.'s northern neighbor is set to ramp up trade with other partners. With trade policy nearing a turning point, the U.S. Treasury Secretary said that the Trump administration is now focused on addressing the cost of living. I'm Maribel Gonzalez reporting. Jack Blues, hijo de Justin y Hailey Bieber, tuvo una participación especial en el más reciente videoclip del cantante canadiense. Se trata del video musical para la canción Yukon, incluida en el disco Swag que Bieber lanzó de manera sorpresiva el pasado 11 de julio. El video se estrenó el martes en el canal oficial de Justin Bieber y cuenta con la participación de Hailey Bieber, la esposa del cantante. En la producción, filmada en blanco y negro, se pueden ver varias secuencias de la familia mientras disfrutan de un paseo en un lujoso yate. Las imágenes muestran en varias ocasiones al bebé Bieber siendo cuidado y consentido por sus padres, aunque su rostro no es visible. El director del video, Cole Bennett, confirmó en su cuenta de Instagram que el rodaje del material tuvo lugar en España e Italia hace un par de semanas. A menos de 24 horas de su estreno, el videoclip está por alcanzar 2 millones de reproducciones en YouTube. Justin y Hailey Bieber dieron la bienvenida a Jack Blues, su primer hijo, a finales de agosto de 2024. Another wildfire has erupted in Southern California. The Canyon Fire started Thursday afternoon, initially estimated at 30 acres in size, but it spread quickly and was at more than 1,000 acres within two hours. Evacuations were ordered, and by Thursday evening, the flames had scorched close to 5,000 acres. The blaze, which started in Ventura County and rapidly moved into Los Angeles County, came as firefighters already had their hands more than full with the nearby Gifford fire, for which new evacuation orders and warnings were issued Thursday. It has burned nearly 100,000 acres and was just 15% contained as of Thursday night. Are doing a good job, um, but the terrain is steep. The helicopters are a, a great tool for our, the firefighting that we're doing out here. They can work deeper into the canyon. Meanwhile, in Colorado, an otherworldly haze enveloping the landscape as the Lee Fire rages near the town of Meeker. The blaze has already burned tens of thousands of acres, and firefighters are also contending with the Elk Fire nearby. All this coming as Hawaii observes the somber second anniversary of the deadly fires on Maui. Friday marks two years since the blazes killed more than 100 people and caused $6 billion in damages want to help save America, ICE is arresting the worst of the worst and removing them from America's streets. I like that. I voted for that. They need your help. We need your help to protect our homeland and our families. Así fue como el actor Dean Kane alentó a sus seguidores a sumarse a las filas de la Agencia de Inmigración y Control de Aduanas de Estados Unidos, ICE por sus siglas en inglés, en una publicación de Instagram compartida el martes. El artista, quien dio vida al personaje de Superman en la serie de televisión de los años 90, Lois and Clark, The New Adventures of Superman, reveló que se unirá a las filas de ICE en una entrevista concedida a Fox News el miércoles y mostró su apoyo a la ofensiva migratoria del presidente Donald Trump. El actor dijo que es alguacil juramentado y agente de policía de reserva y que, tras la viralización de su video publicado en Instagram, se contactó con funcionarios de ICE y será juramentado como agente ICE lo antes posible. Adicionalmente, Kaine describió el sistema migratorio de Estados Unidos como roto y dijo que, a su consideración, el Congreso necesita arreglarlo. También dijo que piensa que el presidente Trump está cumpliendo con esto y que él mismo hará su parte para asegurarse de que suceda. Las declaraciones de Kaine ocurren mientras la aplicación de las leyes migratorias en Estados Unidos se ha acelerado significativamente, ya que la administración de Trump está deteniendo a cientos de migrantes cada día en todo el país. Así es, el canciller de Venezuela, Iván Gil Pinto, cuestionó las declaraciones de la fiscal general de los Estados Unidos, Pam Bondi, quien anunció el aumento de la recompensa en contra del presidente Nicolás Maduro a 50 millones de dólares por considerar la justicia norteamericana que dirige una organización delictiva internacional. Asimismo, el canciller Gil calificó esta medida como, y abro comillas, una burda operación de propaganda política, cierro comillas, por parte del Ejecutivo de los Estados Unidos. Luego de conocerse esta noticia, se espera que otros representantes del Ejecutivo del país suramericano también se pronuncien, así como el propio presidente Nicolás Maduro. I'm vengeance. The Batman is coming back. Warner Brothers Discovery says The Batman Part 2 is due to begin filming next spring, with a planned release date of October 1st, 2027. The company also told shareholders DC Studios co-head James Gunn is working on two 2026 releases, Supergirl, Woman of Tomorrow, and Clayface, and the next Wonder Woman movie. Joyce, are you a nurse? Bang on target. I'm Elizabeth. Would you take a look at that for me, please? Dear God. It is a lot of blood. Would you care to join us to discuss things further? Who is us? I'm sorry, how rude of me. We're the Thursday Murder Club. The official trailer is out for the Thursday Murder Club. Helen Mirren, Pierce Brosnan, Ben Kingsley, and Celia Imrie are retirees who work on cold cases until a new murder kicks things up a notch. The Thursday Murder Club, based on the best-selling novel, debuts August 28th on Netflix. In Hollywood, I'm David Daniel. El primer gimnasio especializado para mascotas de China abrió sus puertas y recibió a sus primeros clientes en Shanghái. Con una superficie de 300 metros cuadrados, este centro de bienestar está dedicado exclusivamente al entrenamiento físico y rehabilitación canina. Los perros con problemas articulares u óseos severos deben evitar las cintas de correr convencionales. Para estos casos, recomendamos alternativas de hidroterapia como la natación o las cintas subacuáticas, que ofrecen un ejercicio seguro de bajo impacto. La mayoría de los dueños acuden en búsqueda de terapias geriátricas o control de peso para sus perros. Mi husky de 6 años tiene sobrepeso, por lo que principalmente queremos ayudarlo a perder peso. Este parece ser el primer gimnasio de China específicamente para perros y creo que es bastante bueno. Para darle calidad de vida a mi perro durante su vejez, estamos haciendo esfuerzos en mantener sanas sus patas. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y sigui den sintonia di Telearuba. Y nos kier a recorda bo tambe pa nos programanan, bo por follow nos riba Instagram y tambe corda bishita nos YouTube page on demand. Asina ta, pasa un feliz anochi. Te djaluna. Dios ta amor, i amor ta Dios. Maske mi no ta n'e mundu aki, tur dia lo mi ta banda di boso kurason pa mi por steuns di loke Señor ta hasi. Ku dolor na nos kurason nos ta partisipá fayesimentu di Lydia A. Donker, kariñosamente yamá Tantan. Na nòmber di su mayornan, Abraham den felis memoria i Maria Donker Luidens den felis memoria. Rumannan, Virgilio i Sofia Donker Colina i famia, Ramon den felis memoria i Jacinta Donker de Mey den felis memoria i famia. Ika i Maximo Erasmus Donker den felis memoria i famia, Alcira Donker den felis memoria i Clemente Figaroa den felis memoria i famia, Rodolfo Donker, Emilio i Liduina Donker Gomez, Yvonne i Sinforiano Quandes Kelly den felis memoria i famia, Frans i Eluisa Kelly Tilman i famia, Edwin i Yvonne Kelly Wetterhart i famia. Su ihanan, su komper, subrino i subrinanan, omo i tantanan, sua i kuñanan, primo i primanan, komper i komernan, i bisiñanan i demas famia ta invitá tur amigo i konosirnan pa asistí na e akto di entiero kual lo tuma lugar na Aurora Funeral Home djaluna diesun di augustus 2025 di dos or pa kuator di atardi. Despues lo sali pa Santana Katoliko na Nort. En bes di flor òf krans lo tin un bòks disponibel pa Stichting Hoop. Nos ta lamentá ku despues di entiero nos no ta risibí bishita di kondolensia na kas. Aurora Funeral Home i Tele Aruba ta ekstendé su mas profundo kondolensia na famia di fayesido. Un felis mainta, awe ta djabièrnè, esta dushi ta djabièrnè i nos a lanta for di oranan di mardugá kaba ku un dushi bendishon. Pa nos ta un plaser ta hunto ku bo pa nos deseá bo den nòmber di Smith and Dollars Coffee un dushi fin di siman. Hunto mi kolega Xiomara. Felis mainta. Moro moro Ivan, memei di tur nos ta bisa e dushi amanecer akinan. Nos tin cu tuma un rato bisa Papa Dios danki pa un otro dia, ta djabièrnè y naturalmente abo lanta awe ta pasobra Papa Dios tin un mision pa bo. Ainda bo mision no ta cla, bo ta lanta tur mainta pasobra e kier pa bo lanta. Dun'e e danki awe pa un otro dia. Y ta pasobra ta djabièrnè nos ta cuminsa di biaha cu loke nos tin prepara pa bo awe. Nos ta bay bek pa e escenario di nos mainta Fantastic zzz Someone loves you honey.